Mbujimayi tudi tshintu tshimue, tudi bafuma ku nsanga lubangu kua muloho kasonga ku bulaba bua Katanga muaba udi dijiba dia Kasala. Tetu kuya kuneku kuasa muaba utudi eu aba bahita benda baya kukananga kusangasangana mu tshikapa nusana bena Kalambayi nusana bena Nshimbu nusana bakua Kalonji tudi bantu bamue lekelayi buena ne buku mbutushanyame bikole hari musoni bakuleja misuku yonso ya kukananga tuma kantu bikile Frank Colo badi bakuleja hari musoni bakuleja misuku yonso ya kumbujimayi misuku ya kulubao misuku ya kusankuru ngano amenye ni ndongo mweu uri bwa kasai ketu konso kanena umvua iri nili turi bamwinyikani kwetu kakushimwini. Aha tudi kweyi? Kwa Matadi. Kweyi? Kwa Matadi. Bele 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 le. Bele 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 bele. Nimbombu yoyo ye njite ya wanyu wakwa mukeba wakayemba mwene lwendu lwakubande kupweka ninjila yoyo ywe bombwe wavaji masanga chimone chamba kutuka. Mbali muya mukalundu kusambakane, mbali muya mukalundu kusambakane nedi eyo dite ya wanyu wakwa mukeba wakayemba mwene lwendu lwakubande kupweka ninjila yoyo ywe bombwani wavali masanga chimono chamba kutuka. Mema mwima na kung'ala jitakungupe, mema mwima na kung'ala jitakungupa mushwa eyo dite ya wanyu wakwa mukeba wakayemba mwena lwendu lwakubande kupweka nenjila yoyo ywe bombwani wakwali masanga chimono chamba kutu. Nenu pamwanyina munupendele, nenu pamwanyina munupendela muswawa eyo dite ya wanyu wakwa mukeba wakayemba mwena lwendu lwakubande kupweka nenjila yoyo ywe bombwani wakwali masanga chimono chamba kutu. Tatu kutuli mwela chena mubenga, tatu kutuli mwela chena mubenga baya eyo dite ya wanyu wakwa mukeba wakayemba mwena lwendu lwakubande kupweka nenjila yoyo ywe bombwani wakwali masanga chimono chamba kutu. Kalumangalela mwana mwenza bumpanga, kalumangalela mwana mwenza bumpanga wabo eyo dite ya wanyu wakwa mukeba wakayemba mwena lwendu lwakubande kupweka nenjila yoyo ywe bombwani wakwali masanga chimono chamba kutu. Titawanyi ulenga bumusangi we, titawanyi ulenga bumusangi wa malelemba eyo dite ya wanyu wakwa mukeba wakayemba mwena lwendu lwakubande kupweka nenjila yoyo ywe bombwani wakwali masanga chimono chamba kutu. Wakuvila mtume, wakuvila mtume, ni mwane tumbajile, mwane tumbajile, mai wakalonga lwendwe, mai wakalonga lwendwe. Yoyo yi mamu e, wa mamu yoyo yi mamu e. Yoyo yi mamu e, wa mamu yoyo yi mamu e. Yoyo yi mamu e, wa mamu yoyo yi mamu e. Yoyo yi mamu e, wa mamu yoyo yi mamu e. Yoyo yi mamu e, wa mamu yoyo yi. Mukalenga wetu. Wetu watatu. Wewe ujinganyi. Mema kishefu Matadi mkenga shai Joel. Aha tudi kweyi? Udi mujitunga ja bakonsul mwa Matadi mkupamba bakonsul. Bishimo enu. To mwetu monso bantu monso bali banyo kubaswa mwala charmo yatu mwa kubala crise ji bula bujimei. Ndondo amatala ujima kutanga mwenu ne. Kuno kundo amatala ujibinu binai. Binunu bisatu ne nkama muanda mukulu. Momumue ne Mbuji-Mayi. Mu mushinga udi anu mushinga udi anu umue umue awu. Bua tshinyi ku musoko ndundu wa matala 4000? Bua pa kupanga anu mushindu wa kunueka kuela bantu batamba kudima madimi a mamanina badi kuenza ma projet a benza nansha ma hectare dikumi nansha bantu ba benza bintu bia nanku aba kabena kutu tuenza midimu ya bianza kuenza ne bianza muntu mua kuenza 50 ibidi kaya tuamba kufikila tshikondo tshikuabu atshi biakudia bikala bikadi anu bimueneka lutatu ku bianza kua kua bantu. Ndi bua kuenza kuimpe bikengela tshinyi bua biakudia bikale mu matadi? Kuenza kuimpe bidi bijinga ne bobu batua mpanda, batuabanyinaku nansha mudi maminu, biamu bia mudimu muine bia kuenza nabi yoyi midimu ayi. Diba adi mudi bantu badi mua kumona kumona tshia mua kubandisha koku musoko muna bua kuya kumpala. Ndi muntu musokolo enda bua kuenza madimi a manene, 100 hectares, 50 hectares, udi bua kuenza bishi? Muntu mulua si tudi benjije bua ntshiani muntu udi ulua mu njila muololoka ye mufika kudi mfumu wa ditunga tshivua ntshia mukebela tshipapu tshidiye ukeba bilondeshela dijinga didiye mulua nadi. Tumueshana mua bua kuenzeyi nawu kuenzeyi mudimu. Kasi ku bitudi tukeba ne bo bantu ba nanku bobu balua tuabapesha bihapu bobu benze midimu si nzala idi imona mua kukepela musangu mune biakudia bidi bivula munda mua musoko. Tatu kayi idi kuenu kunueku? Tatu idi kuetu kunueku muine njila muine itu tuyeya madimi ayi tu misulu tudi koku bua mushindu wa biakudia kumbuka biobi ku kutuyayi miaba itu tuenzela midimu ayi kufika biobi hambelu muaba utudi eu udi wamba bualu bukole njila bua muine biakudia bitudi nabi ebi kubifikisha nansha ku mbuji mayi ku muaba wa kubihanyina njila idi amu ne lutatu lua bungi lutatu lua bungi menemene kitatu menene mais nansha ma centre de sante kuneku tudi tumona kayi koku to lutatu lua bungi musoko undi nawu musoko munene munkatshi mua pankatshinkatshi pa secteur ne territoire hopital udi popo udi amu wa hopital simple kadi musoko muikale munene mabeji momu adi a bungi ki ntatu idi ikengesha musoko munene ekole umu kudi muasa Kola yonso eyi inayi mikuabu eyi kayiyi miasa to ku ntatu idi itamba kutukengesha mu ditunga dia nyemu, bungi bua population udi bungi bua bantu tumona ku ntatu minene minene. Bantu bina badi banga. Bantu kadi si journaliste amu tuetu batanda kutuye recensement ewu ngondo katuena banyi ku kumuangata to kadi Ngondo mushala. Ngondo mushala tutu binunu binunu lukama ne combien binunu bitu binga? Recensement ku centre ne 9876. Ah, 9876 wa bantu. Ah, wa bantu kadi ngondo ngudi bantu babuela ba bungi balo badi babuela ba banku wa sanzu mpya mpya baluila malu a madimini tote tubajikije ngondo kundekelu kwenda ne tubatula tshipeta tshikuabu bantu badi mu ditunga batula bapo Mbuji udi makutanga muno. Mbuji udi muno mujanu binunu lukama Eh, binunu makumi muanda mukulu ki mbuji ya mishadila ayi. Moni bantu kabena bamuna to ku musoko mbuji mushinga mukole. Etu bapita mu tshikondo tshikole tshia bena kamuena nsabu biakudia bivua mu musoko bia bungi bimuna bitola bipu bakapiye bintu bionso katuena banyi kuhingaja musoko mu mushindu udi wowu to ne tshipupu tshinene tshivua tshibuele munda mua mua musoko tshibuele mu bimuna dibuela dia tshia bimuna tshibutula bimuna bia bia bungi bimuna na bishala palepala kudi bantu. Chef udi mbakaji banga? Ema ndi ne bakaji banayi. Ah, bua tshinyi? To bua bukepela bua diku sibi bijinga ne tuikale ne banza ya bungi bungi muina bua midimu si mfumu udi wakijileku wakijileku munjile wa lelu apa si boko ambaye kuitu ne mushala ne umwa pano apa. Ah, uko ambaye ku midimu kadi bu meme kala ne umwa muye ku kutangila bantu midimu. Eh, jibe jitufu mwa ku kusoma ne buntu basombe mwanyi. Wa ndekelu udi ne bidimu binga, mukaji wa ndekelu? Mukaji wa ndekelu udi ne bidimu makumi abidi ne bibidi. 22 ans. Ah. Kabuji ka katekete. Ah, kabuji ka katekete. Tuasakidila mfumu. Lelu tuvu mua Matadi. Bena mua Matadi bonso tunuela tuasakidila. Tuela kabidi mamu udi mutufikisha muaba eu Kalumbandi bua kufika anu muaba eu benza nunku eu tshivu projet balongolola balongolola kadi lelu tuafiki. Musangu kumpala ne tuya kudi ku Kalambayi kudi mamu udi mutulaya bua tuetu kuya ku Kalambayi mamu Rose tudi ne tshia kuya ku Kalambayi kuya mu bakua Mulumba bakua Mbiye miaba yonso ayi tushibindila bana betu bantu bonso batshidi batata ne ma midimu kadi tunuela tuasakidila wa bungi bua bana betu ba ku Munkamba tudi ne tshia kualukila ku Munkamba bua malu a mpangu Nanku wewe ukeba tshiahu anyi malu a madimi, utubikila, bualu tutu tuya mu Disatu emu Ku Munkamba. Tuasakidila wa bungi nushala biakana. Chef wanu we ndi dia ndekelu kasala ka kwenu udi mukamanye? Ah, kasala ka kwetu nyuma wakapanga mbishi. Eh, meme mukwa nsulu wa chijinga. Ntita kalambuji. Ni tulua tulua tuenzeja kwetu madimi a manena, elevage, bualu kumuna ni budimi kihanu aha. Bantu ba bungi ku musoku bafubidila si balalakana binjila balua babahesha. Oh, simbienza kamu ne padi bantu kayi mukuabu bantu basomba nanku balala bantu badi mua kulua mu jusu bua kubajula bua kubatabuluja bua bantu bimanyina kulu. Ki muntu ndo bana betu wanyi hantu nulesha bintu ebi bwanyi nulwaye tutabulula bana betu bualu bantu bonso mbachoka usangana muntu kayi makanda akwenza 50 sur 50 mwina ato wa budimi. Twasaka bamawo batu bananga ni batawa batu bananga batu bambikila bampesha bukola bambayi enza mudimu wawo muntatu nzambi ni enza kwetu kakujiminyi to kwetu kakujiminyi to twasakidila nushala biakana. Dikenga dia nsoko kumonji ndisanga dia bana ba bantu dikenga dia mwene mibalelu ndisanga dia bashomere ni twafwanyanganyi nabo dikenga dia mukaji musela kulubanza ni bana ndisanga dia ndumba mu hotele dikenga dia mwana mwena kasai ndisanga dia bukwa bisamba dikenga dia kerezere mu dijimba ndisanga dia batrafiquant mu comptoir binsonji bia bena misambu mu kwimba lelu ndisanga dia bapastere disamba dindi nadi byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombokele kumbelu ngisanga dia baloji mutshianda ni yeye mwanji kukenga dikoba ku dikoba muntu ne atula bionso bidi nabi bakusungila moyi wenu. Twasakidila anu mundu muya kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi katuyi twakuila tshididi to kati twakuila nsombelu wa bantu ni kuya kumpala kwa bantu mukasai konso kajima lelu ndimulua kumona ku mawa mukuabu atutu twambila bantu ni kwetu kuti dikenga dia bungi belesha mpata ndimulua kumona mawa mukuabu muabeu mulela bana ba masa basatu na mawa wetu awo. Wetu awo. Jina ngani? Mbuya Ariete. Ah, mama Mbuya Ariete kadi bana basatu mbebanyi? Ah, bana basatu mbanyi bampanda. Mena abo mbangani? Mena abo eu mujinga, eu nchamala, eu nkahinga. Mulela kacha kungondu kai? Ele mundu mwisambumbu matuku jikumi. Aho jonze chikwe mwangu watu kayambana. Bavu bangu ata bwa makuta. Pinje mujinde banga lukungambe ni bakaba kufikira nguta wonso ujo hatukalele. Pinje twambilako nyawo ujo hatukani bana. Ujumbi akubajisha. Chenche akubajisha tu. Bangambi jibwani bana betu baji bangele kumenshi bwa baba kumpatusha mwabeu. Bangele kuni mukenji wa chaku menji acha kuja cha kwikala kuja kukumbela. Bangambi ni anji nyajinga sana bya kuja bikaji kumbela. Wewe tuenze mujimu kai. Muchitongenza mujimu. Kaji papa wendo abana tuenze. Memvumpana muchisalo kaji amvu mwete chifu ja abana bikwanje kusomba hambele. Papa wabo mungana. Eyo twasakidila kudi bana betu bena Asbel triple nanani triple nanani kabuba. Triple Nanani Kabuba, nuenu bumvua muntu wa mudi mena asatu, kudi Nancy, Nadine, Nicole Kabuba. Babalela bonso basatu abo ba bakaji bikala mahasa lelu mulua kutangila bana mujinga tshiamana kahinga bikala habu ba bakaji. Nanku ndi ndomba kudi bana betu bonso ba moyo mulenga batu basua kuambuluisha bantu bambi badi kabayi bambi ba honorable ba ministre nudi ba bungi tangilayi dikenga didi kuetu wa nsabanga wa tshilamba wa dikuta kutuma kuoku nubikilayi bana betu aba bena asbel Triple Nanani nubabikilayi bwanyi bamona mushindu wakala bambuluisha bana tshintu etshi ndipa dinene dia kudi Nzambi hadi babalela basatu nunku bo batu bantu ba ba chance nanku tuambuluishayi koku mawewu ni bana benda aba tshintu mema njila nangananga tshitwana tshia mudimu kumukebela ka mudimu ka ikala wambuluisha bana benda bua letu bindila bwani ni batutumina ni batuma ni batuma to kabyakukumbana to muntu nachoka muntu nasoja kaji tuenzayi tshidi Nzambi mwamba nudi ba bungi batu bananga nanku tunangayi kabidi bana betu aba nansha ni mawetu yo twasakila kudi bantu bakaji babela meji bua kuambuluisha bana aba mukulumpa Jeff twasakidila moyo kusamba wanyi tshiola fika muaba uleja bana betu mudi bantu bakenga kudi bantu bakuabu basomba bamba katu bamanya mukasai mutu bana bashetu katu bamanya mukasai batu bakenga tu tubamanya ani nkutshinsansi to kwetu kudi lutatu lua tshiabusho bamulama muabe mwenza ngondo ibidi bua makuta bamau tekeshayi ku moyo nudi bamanya bua kulela mutu halulelu lutatu kwetu kakujiminyi. Njiko njiya dia kuamba nyensakajila ku bantu badi ba moyo mulenga badi bangele menji bua kumpatuisha muaba wali bua tshivuma ni mpatuka muaba eu to bua tshimfuku natsho kumbelu payanyi mulongo kalasa ka bumunganga mekene ne mudimu to ndimulele mu difficulté dia bungi tshivuma ni mpatuka muaba eu to Nzambi wa mujulu asamba bantu badi bangele menji ba moyo mulenga aba apavujile bia bungi abikese bidi batula. Twasakidila wa bungi twasakidila hadi muntu wamba ni Nzambi akubenesha udi wamba moyo wenda mujima dibenesha dibenesha ntshintu tshinene bikole dibenesha kimba mani makuta to dibenesha nansha kukulama kukukumbashila matuku a bungi a buloba kukwehula kumpukampuka didi anu dibenesha. Mamu kumanyi uye ku centre bwa kalele ndinga kuibwa docteur kakuibwa docteur Christophe nyuma mamu ko kwa kala mushiwa manyi mwenza bwa nyamunya kamanta ku centre kuva ibwa kushimwa atiri bahita mamu twatsanga ni mamu mikala ni difu dinene bikoli wetu tutanyila mwikala muteketana kayini kole to tuli tuteta mashi batuteta mashi mikala wigram kusama makesi nakwabo tetu kukeba bantu bali kukeba bantu bwakumulesha mashi bokuhanda mamu lola bana benga basatu bana bana bali mubikola benza nashimu mwana wa mama kawibwa intervention ya Dr Christophe mamu ikukwakala mushuka walu walu kuheta bikompo bya mashi bita bungi bitoko bitano bana bilanga bakuhawe mashi tote tuwiranga bili mashi après twabanji kondoto après 10 jours kutula tukamu ashali bamulama pinjeu tetusala bamulama bemwa bamulama kutanga mabanza tukunayo nani dibanza ndifuta lebe mutima bwanyi byana china tuze tuze tubakutane bandi benza mudimu bana bange mwiru jazz kabali bafuta chintu na shati moto mayi kubiti nze mashabu mamweli nti bonso abi byanchila mudibanza. dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia batrafikan mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia bapastere. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bunkumba bana mbantombokele kumbelu ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga dikoba ku dikoba muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende.